Dia dhaoibh! Féach, cogarnach ar an bhfeirm. Tá gach ainmhí ag cogarnach pss anseo, pss ansiúd, pss cén é an scéal, cén nuacht, pss pss. Cogarnach ar an bhfeirm. Feicfimid cén fáth go bhfuil gach éinne ag pss anseo agus pss ansiúd. Tar liom! Cogarnach ar an bhfeirm le Karen Tatsey. Ba é Seosamh Ó Murchú a rinne an leagan Gaeilge agus ba é an Gúm a d'fhoilsigh. Féach an coinín, fear bréige, agus an seantigín amuigh ansin, féach, agus an cat. Feicfimid cén saghas cogarnach a bhíonn ar an bhfeirm seo. N'fheadar cén saghas torann é sin? Cogarnach, is dócha. Bíonn sé Cogarnach ar an bhfeirm. Bhí fear bréige lá ina sheasamh i lár goirt nuair a chuala sé scéal, bhain preab as ar an toirt. Anonn chuig an lochín, Cén scéal? Cén scéal? Scaoil liom do rún, ná bíodh glas ar do bhéal. Psc, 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 psc. Féach, agus é ag caint an-íseal leis an lochín. N'fheadar cén scéal atá ann? Cé a tháinig an treo ach an coinín cúthail. Chuala sé an chogarnach agus phrioc sé a chluasa, féach, agus a chluasa ag dul suas le héisteacht. Agus an coinín leis an luichín, Cén scéal? Cén scéal? Abair amach é! Ná bíodh glas ar do bhéal. Féach, agus an dá ainmhí ansin le chéile agus iad ag caint lena chéile. Arsa an luichín, Mo scéal? Scaoilfidh mé i do threo. An fhírinne ghlan é? Níl a fhios agam beo. Tá an feirmeoir gan chóta. Tá an feirmeoir tar éis an chóta a bhaint de agus é a chur mórthimpeall an uain bocht mar go bhfuil sé chomh fuar fliuch gaofar sin, nach bhfuil? An ghé mhór tháinig ag longadán anuas. Chuala sí an chogarnach is phrioc sí a chluas. Arsa an ghé leis an gcoinín, Cén scéal? Cén scéal? Ná déan do dhá leath, ná bíodh glas ar do bhéal. Tá sé ag iarraidh fáil amach cén scéal, cén scéal. Arsa an coinín, Mo scéal, scaoilfidh mé i do threo. An é an fhírinne ghlan é? Níl a fhios agam beo. Tá an feirmeoir gan pingin ina phóca. Féach, fiú amháin, níl fiú amháin san áit spártha ansin, níl fiú amháin pingin ann agus féach, níl pingin rua aige ina phócaí. An chéad rud eile, gnúiseacht muicín, chuala seisean an chogarnach is d'ardaigh crúibín. Féach, ag éisteacht freisin. Hé, cad atá ann? arsa an mhuicín leis an nghé. Cén scéal? Cén scéal? Abair amach é. Ná bíodh glas ar do bhéal. Tá sé tar éis teacht go tapaidh chuig an gé agus dul chainte leis le feiscint cad a chuala an ghé. Arsa an ghé, Mo scéal, scaoilfidh mé i do threo. An é an fhírinne ghlan é? Níl a fhios agam beo. Tá an feirmeoir sa teach ósta. Ó, so tá sé ansin, oíche deas aige, agus tá sé ag seinnt ceoil le cara leis. Seo chucu an cat, é ag siúl ar a bharraicíní. Chuala sé an chogarnach is phrioc a chluaisíní. Arsa an cat leis an muicín, Cén scéal? Cén scéal? Chuala mé an chogarnach. Anois bain an glas de do bhéal! Féach, is é. caint leis an mbuicín agus é ag fáil amach cé cén scéal atá ann, scéal nár chuala sé go dtí seo. Arsa an mhuicín, Mo scéal? Scaoilfidh mé i do threo. An é an fhírinne ghlan é? Níl a fhios agam beo. Tá na cearca le róstadh. Ó, ní dóigh liom go mbeidh, níl siad siúd ag breathnú róshona sásta anois. Ha, tá chun dul isteach san oigheann agus íosfar muid sin. Ná ní dóigh liom go dtaitneoidh sé sin leis na cearca. Ní haon ionadh nach bhfuiltear ag breathnú go sásta in aon chor. Bhí na hainmhithe trí chéile. Ó! An gleo is an bhéiceach! Téimis chuig an bhFear Bréige, is aige a bheidh an réiteach. Agus go tobann táid go léir ag rith le chéile, féach, cearc, muicín, coinín, cat, gé agus an luchín! Ar ais chuig an bhFear Bréige chomh tapaidh agus is féidir leo. Arsa an Fear Bréige go borb, Stopaigí, in ainm Dé! Agus abraimis le chéile, Hip hip hooray! Ó. Cad a tharlóidh? Tá an feirmeoir le pósadh. Ah, sin an cogarnach a bhí ar siúl, féach. Agus a bhean nua. Tá an feirmeoir le pósadh. Is ní haon ráfla é. Tá an feirmeoir le pósadh, hip hip hooray! Tá Brennan go hálainn ansin agus an fear atá ag dul le pósadh, féach, agus na hainmhithe go léir. Anois tuigeann siad go raibh siad mícheart lena gcogarnach, féach. So, b'in é. B'in cogarnach agus scéal mór thíos ar an bhfeirm, nárbh é? Fanaigí slán agus beidh muid ar ais go luath arís.